Apocalipsis 3:20-pe he'i, Mira que estoy a la puerta y llamo. El que escucha mi voz y me abre, entraré en su casa, comeré con él y él conmigo. Palabra de Dios. Este día he'i ñande Ñandejára aĩ hína en la puerta de tu corazón. En el nombre de Jesús, che ko momento-pe aime seguro oĩ persona osentía pe icorazón-pe hína hatã omba'apo. Es Jesús que está tocando tu corazón. Ombota nde pene corazón hatã hína en este momento. Mba'épa edecidíta nde? Porque he'i ndéve la eabríramo chéve la ne corazón, aikéta pe ne corazón-pe, pende vida-pe, pende rógape. Akarúta nendivéi ha nde chendivéi. Aikéta pende rógape akomparti nendivéi tu intimidad. Ñande peteĩ ñane vecino ndi jaha jakaru, jaike pe ikotýpe al instante ñande jaikuaáma mba'épa ha'e ho'úta upe díape, mba'épa ha'e okarúta. Péro ñande pe okáguiente ha ndajahechamo'ãi mba'épa ha'e okarúta, ndajaikuaamo'ãi la iñintimidad. Péro una vez que jaike, eike hermano ápe jakaru, nde eikuaáma mba'épa ha'e okompartíta el pan de cada día. Lo mismo Ñandejára ojapose este día ñanendivéi. Oipota jaabri chupe la ñane corazón, la ñande róga. Ha ha'e oikéta okomparti ñanendivéi ñane intimidad. Tal vez ereko hína problema, salud, económico, preocupaciones, diferentes clases de intimidad compartida nendivéi. Ha upéva este día Ñandejára okompartise nendivéi, anivéma hag̃ua esufri neaño. Ha'e avei oguerahase nendivéi esa carga. Ñandejára este día he'i ñandéve avei, Mateo 11:28, Vengan a mí los que van cansados, llevando pesadas cargas, y yo los aliviaré. Igustoite ñahendu péicha. Muchas veces ñande ñapensa ja'e péichango había sido ra'e. Ag̃uahẽta la Ñandejára rendápe ha apytátama sin carga. Ñandejára nde'i ndéve eruse la nde carga tagueraha ndéve. Ñandejára he'i egueru che la nde carga tambovevýi ndéve. Ame'ẽta ndéve una herramienta, ame'ẽta ndéve fuerza. Pe carga eraha hína ivevýi hag̃ua ndéve. Tal vez egueraha hína una carga muy pesada en tu familia. Algún problema familiar, alguna enfermedad, alguna preocupación. Egueraha hína neaño. Ha Ñandejára ese Dios ome'ẽse ndéve fuerza ikatu hag̃ua eraha tranquilove esa carga. Porque en este mundo ñande pecador-pe hetaiterei la carga jareko. Muchas veces en nuestra familia mismo ha'e carga ñandéve, ñande pareja, ñane familia, ñane comunidad-pe muchas veces ñande ha'e carga para nuestro vecino. Ha Ñandejára este día he'i, Eabrise pende corazón, eruse pende problemaita erekóva, ha che apensáta mboýpa la ipohýi, ha de acuerdo upéva ome'ẽta ndéve capacidad egueraha hag̃ua, porque Ñandejára he'i, la nderehaséiramo la carga la mundo-pe, neremerecemo'ãi la che gloria, porque la che gloria hepy, el reino de los cielos hepy, upéva nereganamo'ãi. La vevýi vevýi, siempre eraha peteĩ carga. Como esa cruz Jesús oraha haguéicha hína ilómo ári, ho'a la icarga reheve opu'ã oho. Porque ipohýi la icarga. Yo soy el camino, he'i Jesús, la verdad y la vida. Che ha'e la tape, pesegi arã Jesús rapykuere, peg̃uahẽséramo en el reino de los cielos, he'i ñandéve la Biblia-pe. Muchas veces ñande ndajaguerahaséi la carga, ndaja Namba'aposéi, pero jaipota la iporã. Muchas veces ñande Ñandejáragui ñanderesarái cuando todo está bien en nuestra casa, en nuestra vida, en nuestra comunidad. Pero un problema ha ñañepyrũ ñaclama Ñandejárare. Mba'éreiko pe oĩ porã jave nañaclamái avei Ñandejárape? Mba'éreiko ndajaagradecéi avei chupe? Ñandejára este día ñanemachakapaitéta ko'ápe. Opyrũmbaitéta ñandereha cada uno. Chehegui oĩ oñepyrũ primero. Porque en la primera parte hatã ombota chéve la che corazón avei. Ha che apensa mba'épa ajapóta, arrecibípa, ahendúpa ese llamado de Dios. Tal vez Ñandejára heta vecháma nerenói aguéna. Cada día, cada segundo ombota ndéve pene corazón. Ha nde nunca ndejapói caso hese. Siempre nerenói. Pero una vez Ñandejára ikane'õta la nerenói hague avei. Porque la misericordia de Dios tuicháramo jepe, la ndorresultái la nde nevoírõ nde parte. Ñandejára ikane'õ la oinsisti hague. Ha upépe ohejáta hína una puerta abierta al maligno enemigo ou hag̃ua. Ikatu ogueru nde desgracia en tu casa por medio de upéva eg̃uahẽ hag̃ua Ñandejára rendápe. Ndaha'éi Ñandejára nanderayhúigui muchas veces omoĩ nde prueba, carga. Porque abuela nerehenduséi chupe, entonces amágata mante, anive upéicha che ra'y, anive upéicha che rajy. Nde avisáina siempre nde japo ese caso pe oikéma ndéve rréinkepe porque neentendéi. Eipo'oriémante entendéta. Este día Ñandejára ñande adverti jeýma. Anive upéicha, he'i ñandéve. Ñande jadecidíta jaipo'oraẽtapa, tapa ñahendúta chupe abuela. Este día Ñandejára he'ive ñandéve, Carguen con mi yugo y aprendan de mí que soy paciente y humilde de corazón, y sus almas encontrarán descanso. Pe hermano primeroite oĩ he'íma había sido ngo igustoiterei ra'e. Ndaha'éingo ra'e la ñande ñapensaháicha la imposible. Igustóngo ra'e. Ha upévango la he'íva ñandéve, Pekargamína pe che júgo, peguerahamína kóva ko júgo, ha peaprendéta ke ivevýiha en realidad ndaha'eiha la peẽ pepensaháicha la ipohyietereíva la camino de Dios. Muchas veces ñande ñamoĩ diferente cosa ndajajaposéigui la iporã ñamoĩ ñande ñande oĩ excusa ñapensa que es imposible. Pero una vez jaike upépe aprendéta que Jesús he'i oĩ que soy humilde de corazón. Una vez que entendé la Jesús pe la imanera, upépe epilláta había sido igusto ra'e javivi con Jesús en nuestro corazón. Había sido igustove ra'e la Jesús-ndi la mundo rekópe jaikoguágui. Había sido igustove ra'e en ese momento. Porque aprendéta que Jesús es paciente y humilde de corazón. Y en ese momento la promesa en la Biblia he'íva, sus almas encontrarán consuelo. Ñande ñane alma la osufría todo el día sin parar porque la ñande cuerpo, ñande ojapopaite la ojaposéva, la alma no. Ñame'ẽterei gusto ñande cuerpo-pe. Péa ko cuerpo ñandegueraha la muerte hína. Ha la ñande alma mientras osufrí, ndopytu'úi. Péro una vez ñag̃uahẽ Jesús rendápe katu la ñande alma otopáta consuelo. Jesús-pe ñande alma-re la ojepreocupa ko este día. Upévare la ojepreocupa ko este día. Pe alma cansado jarekóva. Una lectura, por último. He'i Mateo 15, 21. Jesús marchó de allí y se fue dirección a las tierras de Tiro y Sidón. Una mujer cananea que llegaba de ese territorio empezó a gritar, Señor, Señor, Hijo de David, ten compasión de mí. Mi hija está atormentada por un demonio. Pero Jesús no le contestó ni una palabra. Entonces sus discípulos se acercaron y le dijeron, atiéndala, mira cómo grita detrás de nosotros. Jesús contestó, no he sido enviado sino a las ovejas perdidas del pueblo de Israel. Pero la mujer se acercó a Jesús y, se, y puesta de rodillas le decía, Señor, ayúdame. Jesús le dijo, no se debe echar a los perros el pan de los hijos. La mujer contestó, es verdad, Señor, pero también los perritos comen las migajas que caen de la mesa de sus amos. Entonces Jesús le dijo, mujer, qué grande es tu fe, que se cumpla tu deseo. Y en aquel momento quedó sana su hija. Palabra del Señor. Ñandejára este día he'i ñandéve sus almas encontrarán consuelo. Muchas veces ñande ñaime ove lleno de suciedad, de pecado en nuestro cuerpo. Oñepyrũma hasy ñandéve algo. Ñandejarra muchas veces cualquier akãrasy, pire vai opa mba'e ojehu ñandéve. Porque la ñane alma nda último lugar etépema oĩ. La ñande cuerpo no respondevéima orresponde hag̃uáicha. Pero este día Jesús oipota la ñane alma oreko consuelo. Este día Jesús he'i ñandéve Erekóramo fe etopáta consuelo, pene alma otopáta consuelo. Kóva ko kuña jalee'akue hína en el Evangelio he'i en la Escritura que oho hague Jesús rendápe osapukái chupe, Señor, Hijo de David, ten compasión de mí. Ha he'i, Mi hija está atormentada por un demonio. Primer paso Ñandejára jatopa hag̃ua consuelo oipota jasapukái chupe. Ko kuña ojapo haguéicha. Ten compasión de mí. Oipota esapukái chupe. Jesús he'i, No le contestó ni una palabra. Muchas veces ja'e, Ñandejára ko nacherenduvéima oĩ. Nokontestáingo chéve, norrespondéingo, ndakueráingo. La che ménango ndopoíri la ilájagui. La che familiango siempre péicha. Nacherendúingo. Tal vez Ñandejára oipota otra cosa más ndehegui. Ne'ĩra nerendu, ne'ĩra suficiente la ne oración, ne'ĩra suficiente la ne clamor, ne'ĩra suficiente la nde parte. Nemereséiguiti la gracia. Upévare pe kuña he'i chupe. Jesús no contestái chupe ni una palabra. Entonces los discípulos he'i Jesúspe, Eñatendemína hese, osapukái vaietereíngo péva ñande apykuéri. Ere chupe toho. Entonces upe moméntope Jesús he'i chupe, Chéngo la che Túa chembou solamente para dar sanación y predicar a los israelitas, y no a ustedes, porque péva pe kuña ha'e va'ekue peĩ extranjera. No para ustedes, he'i chupe Jesús. Entonces pe kuña oinsisti jey. ojapo? Arrodillándose. He'i chupe, Señor, ayúdame. Muchas veces ñande Jesús una vez nopenái ñanderehe ha japytaséma ñanekane'õséma ñande. Japerdéma la fuerza jarekóva. Nañañembo'esevéima. La gente tal vez ñanderehe anive sapukái. Eñembareíngo nanerendumo'ãi la Ñandejára nanerendúi. Ehoreíra tupaópe. Eñembo'ereíngo pekirirĩ. Upéva ojapo los discípulos he'i Jesúspe, Ere chupe toho, sapukái vaietereíngo. Muchas veces ñande péva ojehu, hasta la gente ñande rógape mismo oĩ he'íta nde ñembo'epareíngo, nanerendumo'ãingo la Ñandejára, nde tarova nde tavýma. Pero mba'eichaitépa kóva ko kuña oreko va'ekue fe Ñandejárare. Ohendúma la gente omurmura hese ohasáma humillación. Jesús toho ohendupáma ha'e umíva no importái chupe porque tenía un gran fe. Porque en su casa había un problema ha oikuaa porã Jesús osolucionataha chupe. Con toda seguridad oho, no le importaba que la gente le diga loca ni péa hamóa hese. Ha'e solamente nohendúi chupe en la primera vez oho oñemomichĩvéma, ojarrodilláma Jesús renondépe. Mba'e ojerure Jesúspe ayuda, porque cuando una persona osenti ndaikatuiha ha'eño osoluciona la iproblema, ojerure ayuda a otra persona, a otro hermano. En caso espiritual katu, ñande ñasenti nañasolucionamo'ãi la ñane problema ñande jajerure Ñandejárape. Tantas veces ikatu péicha, tantas veces ikatu ndajejerureséi Ñandejárape ayuda, tantas veces ndajejeruréi chupe. Ñandejára este oipota arrodillándonos jajerure chupe, Ayúdame, Señor, ayúdame. Upéva oipota ja'e chupe. Upévare japractikáta ko'ág̃a ñande ja'e hag̃ua Ñandejárape, Ayúdame. Ja'éta oñondivepa, Señor, ayúdame. Hatã ja'éta, Señor, ayúdame. Señor, ayúdame. Mba'e he'i Jesús chupe? No se debe echar a los perros el pan de los hijos. He'i chupe Jesús, otra humillación más ohasa pe kuña. Ndaikatumo'ãi ame'ẽ la sanación la ne familia-pe, ndaikatumo'ãi aipe'a la israelita-kuéragui ame'ẽ hag̃ua ndéve porque ikatu ofalta ha Ñandejára chemboykúi para los israelistas. Ha ndéko tei extranjera, ndaikatúi ame'ẽ ndéve, porque ikatu ofalta a los hijos de Dios. Ha ndéngo ha'e peteĩ persona ontendeka chupe. Evivía mundo rekópe. En tu país hay violaciones, corrupción, porque la en aquel país cananea era un país rebelde. Upépe ojepracticapaite todas las cosas malas ikatúva ñaimagina en el mundo ikatúva ojapo la humanidad. Oadora a los demonios, oadora plata, oadora imagen de oro. En aquel país ojejapopaite todas las cosas ndoagradáiva Ñandejárape. Ha upévare he'i jagua hese, Ndaikatúi ñame'ẽ jaguápe pe ne familia-pe g̃uarã pan, ne familia-pe g̃uarã rangue ndaikatúi eme'ẽ peteĩ jaguápe, porque ne familia ivare'áta ikatu upévare nde epaga. Péicha ontendeka chupe Jesús. Péro mba'e he'i chupe pe kuña? Añeténgo Ñandejára upéva he'i chupe, Es verdad, Señor. Pero también los perritos comen la migaja que caen de la mesa de sus amos. Pe kuña upépe ojerure chupe, ndaha'éi grandes cosas, sino una migaja, pe iku'ikuemi jepe. Con eso me basta, he'i chupe. Ñandejára entonces mba'e he'i chupe en este momento Jesús crucificado. Mujer, qué grande es tu fe. Péicha he'i chupe Jesús. Ja'emi ñande mba'éichapa he'i pe kuñáme, Qué grande es tu fe. Hatã ja'éta, Qué grande es tu fe. Tuichaitéiko la nde jerovia ne kuña. Hetaitémaiko la humillación ohasa del principio al fin ko'ã ko kuña. Pero siempre omantene firme a su fe, nomboryrýi, nombokachái chupe mba'eve. Omantene firme la ife Ñandejárare hasta que okonsegi la oipota. Tuichaite la nde jerovia ne kuña, toiko katu la nde deseo, la nde eipota entonces he'i chupe Jesús. Porque ndéva ejerovia, porque ndéva ereko fe, porque ndéma eipota ha oñeme'ẽta ndéve pe eipota. Ñandejára he'i ñandéve a cada uno en este momento. Ome'ẽta ndéve la eipota emantene va'erã la nde fe. Siempre toiko la oikóva, toje'e la oje'éva nderehe. Lo más importante, péa pe kuña ha'e va'ekue una extranjera. Mba'éiko ojapo? Jesús como oĩpi la oiko ra'e. Ha'éko siempre okorre por por la zona de Israel, Jerusalén, upéipi. Pero esta extranjera abandonó su tierra y fue a buscar a Jesús en Israel. Este día ñande jajapóva'erã lo mismo. Oñe'ẽvo ñande sobre la tierra, jaikuaáma oĩ. El mundo. Si en este momento tu tierra ha'e la mundo reko, si en este momento tu tierra ha'e vicio, en este momento epensaha tu tierra ha'e tal vez algún animal y no Dios, eabandonáta tu tierra ha ehóta eheka Jesúspe. Ehóra eheka Jesúspe, pero eabandona la nde tierra. Muchas veces jajapose ñande Jesúspe la ha'e he'íva ha ndajahejaséi. Ñande jajapose jeýnte. Domingokue jahase la tupaópe, jaju vove jajapose jeýma ñande ila ivaíva. Muchas veces japredikase ha jajapose avei la ivaíva. Pero este día la he'i ñande eabandona pende tierra, pende yvy tuja reheve he'írõ ndojehumo'ãi nde mba'eve milagro en tu vida. Porque ndaha'éi Ñandejára la culpable hína, ñande voi. Ñandépe ñande tierra causa la ndajarrecibí mba'eve muchas veces. Ha che aime seguro. Aime seguro que hetaiterei persona recibió opoko Ñandejára. De hecho, Ñandejára péicha oactúa en este tiempo, último tiempo. Ndaiporivéima hína japukavy hag̃ua ojupe, sino que hendy arema la cosa ko'ág̃a. Porque un predicador ikatu idébil causa heta hermano ojeperde. Upévare che la apredicávo hína toĩ jepe una persona, mil persona oĩrõguáicha apredica, porque aikuaa porã un alma es sagrado para Dios, peteĩ alma upéva tuicha mba'e chupe g̃uarã. Aime seguro Ñandejára hetaitei vida okambiáta ko'ápe upévare ñandegueru. Ani oĩ emohatã chile ne korasõ, eabríntema oĩ chupe, porque he'i ndéve, Mira que estoy a la puerta y llamo. Mira que estoy a la puerta y llamo. Rohenói hína. Ñandejára este día oipota eabandona pende tierra ha eheka chupe, emboyke todas las cosas oimpedíva ndehegui errecibi a Jesús, emoha'eño hag̃ua Ñandejárape. Oiméramo nde rógape oĩ problema, oiméramo nde rógape oĩ enfermedad, oĩ discusiones, pelea, ha ndaikatúi mavave osẽ chugui, ejapónte ko kuña ojapóva, eho nde eheka la Jesúspe. Por amor a tu hija, tu hijo, tu marido, tu esposa, esẽ nde ha eho eheka Jesúspe ha egueru nde rógape, jagueraha ñande rógape la Ñandejára. Oĩ hag̃ua upépe tranquilidad, sanación, py'aguapy oĩ hag̃ua, oĩ hag̃ua amor. Ñande ha'e la responsable jaha jaheka, porque ko kuña pe imemby endemoniado ndekatúi ha'e oho oheka la Jesúspe pe persona endemoniado ndekatúi oho. Entonces isy oho oheka ivése, oho ivése oheka ha okonsegi la sanación a su hija, ojelibera, porque peteĩ demonio oatormenta chupe. Tal vez ñande rógape ñande oĩ persona atormentada por el demonio. Ñasẽke jaheka Jesúspe jagueraha ñande rógape ha ikatu hag̃uáicha upéva ojei upe tormento ñande rógagui. Ha oĩmbáva la proceso, ehasáta humillación, oĩta oñe'ẽrenduka ndéve, ikatu nanerendúi Ñandejára primero, eñesũke, ejeure ayuda, esapukáike, eabríke la ne corazón, eheja tokomparti nendive tu problema, tome'ẽ nde fuerza ikatu hag̃uáicha Enfrenta tu problema. Porque nde erekói fuerza peteĩ pequeño problema ou ha nde pochype yvýre. Ha ereko fuerza ou la problema ombeti nderehe oguevi porque nde nembarete espiritualmente. Ekargáke fuerza con la oración, con la palabra de Dios. Aime seguro tuicháta la cambio en tu vida. Pero primero eabri la ne corazón Ñandejárape. Este día Ñandejára he'ise ndéve, Qué grande es tu fe. Qué grande es tu fe, he'ise ndéve. Pero en este, hasta este momento he'íta ñandéve, tal vez ikatu he'íguiti ñandéve hína, no se debe echar el pan de los hijos a los perros. Ha oĩramo persona he'íva chupe que grande es tu fe ko'ág̃a, porque upéva la he'iva'erã ñandéve. Upévare la japrokura te'i ñandéve ko'ág̃a Ñandejára. Japrokuráke te'i ñandéve. Qué grande es tu fe, que se haga tu deseo. La sagrada palabra de Dios. Entonces Jesús le dijo, mujer, qué grande es tu fe, que se cumpla tu deseo. En aquel momento quedó sana su hija. Mba'e piko este día la nde deseo? Tu deseo epresenta Ñandejárape con fe, confianza. Te'i ndéve Ñandejára, qué grande es tu fe, que se cumpla tu deseo. Tal vez ndéve tanto tiempo ma eñembo'e la Ñandejárape peteĩ ne familia-re. Ikatu hag̃uáicha ojaserka avei ha'e Ñandejárare, ikatu oho avei pe tupaópe oheja la vicio, oheja la alcohol, droga, cigarrillo, la mal humor, oja'opa isy itúvape oguahẽrõ g̃uarã sarambi ojapo, o un papá amargado, o una mamá ndaha'éiva buen ejemplo, tal vez este día osẽmbaitéta ko'águi, pero ñantregáke Ñandejárape con fe y confianza. Que viva Jesús! Que viva María! Que viva Jesús!